sami nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Singgih pangastawaning ulun. Rijeng yang yang kalengan. Moga tan kacakra bawa sang nguncar darma ita. Inggih. Pangrastitin titiang ring Paduka Betara, Hyang Hyang ning Kalanguan, sané mapawayangan Hyang Saraswati. Moga titiang sareng sekaa santi tan kacakra bawa sajeroning titiang madarma gita, menawi ta wénten kakirangan yata kaiwangan. Para pamiarsa Bali TV, kacunduk malih sareng titiang Kaki Darma sajeroning ngénter acara Gita Santi ngenénin Dharma Agama. Mogi prasida antuk nglimbakang sajeroning Dharma Negara. Iratu Ida Dané, para pamiarsa, ring ajeng para pamiarsa sampun wénten puniki sekaa santi Pedom Sari Batubulan Gianyar. Tan lali ngaturang suksma ring Bali TV duaning sampun ngicénin galah sané becik nagingin acara puniki. Inggih, Gita Santi kawitin titiang antuk ngaturang wirama rajani. Durusang. Sinalamalam tartiga. Sirah niyam ya pada sawala. Kawéntenanipun I Raksasa Nalamala. Uyakti tetiga punika tengekipuné kabinama pada mabinayan. Ikang itengan kagadipun sirah niyam ngusung Yogiswara. Sané ring tengawan punika tengeknyané marupa paksi agung. Kabinama pinaka meseh Ida Sang sané nglarang yoga. Ikang ikiwa liman nitya mancana Sang Wara Dwija. Raris tengekipun I Raksasa sané wénten punika ring kébot. Marupa punika gajah kabinama pisan. Setata punika mencanen sang wangun tapa, sang luihing kapanditan. Ikang tengah kala murka. Aropamangan Amangkurat. Raris punika tengeknyané sané wénten punika ring tengah marupa raksasa kabinama pisan. Punika mamanah pacang ngwasa wasitayang punika jagaté tur mamangsa baksa punika kawéntenan sané wénten ring guminé. Inggih, para pamiarsa, sané mangkin lanturang titiang antuk ngaturang wirama Sekarini. Durusang. Aku kiki. Yang ning keraton. Manira sing yadeleng Betari Sri Hyang-hyang kuwi Astina Negara mangda dewa. Nilarisang Darmatmaja. Jaga ningalin minakadi linggih Ida Sang Prabu Darmawangsa nénten wénten. Apan sira Making cita. Riantukan makadi Ida Sang Prabu Darmawangsa sampun kabanan antuk bingung ri sajeroning pikayun Ida. Ri mala nusup alah manita. Menawa raris kadi Ida sampun kasusupin ring rajah maka miwah itamah macikna ri sasampun Ida kaon ri sajeroning payudan. Ida Parta wangun tapa. Dewa Sang Arjuna sané mangkin becikan Dewa nangun yoga samadi Dewa. Moga Hyang Siwa asung nugraha. Dumadak, dumadak sangkaning kapukuhane Dewa Nima Yoga, asung kerta warugra Ida Batara Siwa ring Dewa. Kalih kukaku Waluyeng puri. Rikala punika manira malih mawali ka puri Dewa. Wiking Widya tan walwi. Ngisinin minakadi kadegdegan ring pikayun tan mawali ngamanggihin kabiahkaran malih. Inggih para pamiarsa, sané mangkin lanturang titiang antuk puniki ngaturang wirama Merdu Kewamala. Durusang. Pidabdab punika ngraksa angga sarira sampunang pisan punika. Soma nyapa kadi aku ring sajeroning pakayunan. Apan. Santukan kawéntenan masehé sané kabaos punika sadripu. Punika wantah ring pikayunan punika kenahnyané nénten ja wénten tios. Mangké cita maweh tigang lara lawan suka parimita. Riantukan Ratu Ida Dané sareng sami wantah saking kayun punika pangrauhnyané kabiaparan. Taler saking kayun punika pangrauhnyané punika kaledangan. Yatanian riyawa dalem pajuritan sang tamanaya. Punika raris makawinan Ratu Ida Dané ring buana alit yata punika ring buana agung. Genah kalangan siat Ida sang sané luihing kapranyanan. Inggih sané mangkin lanturang titiang malih ngaturang puniki pupuh Demung Sawit Panjang. Sang madué amongan durusang. Wah, inggih Ratu Ida Dané nénten wénten wiakti para sawitra kabaos luih. Luih kan raris ring kapradnyana maka miwah wiguna luih. Ikang miadi Wah, inggih sapunika naler sané kabaos ngawa sangsara iriki ring jangkaté nénten wénten. Ikatan lén satru wibu. Punika nénten wénten tios waluyannyané meseh sané dahat nyejekin iriki ring jagaté, maka miwah ring pikayun. Susating hati Wah, inggih mungguing raris kakukuhan pikayun Ratu Ida Dané titiang sinareng. Tan kana sumaming maka dibya. Nénten wénten wiakti sané nyamin pada duaning punika dahat madurgama, dahat wiakti lajer. Matang nian yatna kalaku. Punika makawinan pinunas titiang ring Ratu ngiring maparilaksana sané becik. Panca yadnya gelah. Sampunang bisiang Ratu Ida Dané lali ngamargiang buta yadnya, resi yadnya, maka miwah sané tios. Biasa bakti ring Hyang Widi. Riantukan yadnyané punika waluyana ciri subaktiné Ratu Ida Dané ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Caru nyomya sarwa buta. Inggih buta yadnyané punika nénten wénten tios wantah nyomyang yadnya ngicalang sarwa buta buktiné iriki ring jagat. Penyor wangun mangastuti Yang Maha Meru. Oh, sapunika nalar ring tatkala Ratu Ida Dané makarya sampunang lali. Nancepan punika penyor ciri subaktiné Ratu Ida Dané ring Ida Betara ring Gunung Agung. Para pamiarsa, sané mangkin lanturang titiang malih antuk puniki ngaturang wirama Basanta Tilaka. Pisan. Rahwana murka kita nitiyasa awan mawaneng rat. Ida Déwa Sang Rahwana anaké buka déwa. Setata anaké buka déwa, momo angkara di guminé. Ih, nyapa kadi aku niktik tangkah anaké buka déwa di guminé. Marasa pesan I Déwa dah kating mawisesa. Salata sahasa sasa tanah noti yukti. Buina to anaké buka I Déwa, Sang Rahwana Déwa, setata nyasar ngawag tetingkah déwané di guminé, sing pesan anaké buka déwa nganuting ané madan pamatut yata awig-awig sané ada di jagaté. Rumaseng wasa wasitwa muang subukti. Né mirib ané ngranayang sing ja lén wan marasa di déwéké suba kuasa, suba sing kuangan apa, sing kuangan to arta brana ané duénang déwa, Sang Rahwana Déwa. Nging yan kita yon hayu wardi darma tama ngelah. Kéwala kéné, kéné nyén to déwa, Déwa Sang Rahwana. Yan mula seken makita apang nyak slamet rahayu, rahajeng di guminé. Jalan. Darmané, darmané to ané buatang, limbakang, ajegang, tur laksanayang apang becik. Para pamiarsa sané mangkin lanturang titiang malih puniki ngaturang pupuh Demung Sawit Bawak. Terus. Nitya amrih sucianing bumi. Inggih manah setata wiakti punika ngrereh sané kabaos kabecikan yadian kaluihan jagat. Ring dalem ring yawa. Minakadinyané saking wana alit muaka wana agung, saking pikayun rauh raris ring jagat pada. Rikaya parisuda jenu. Sané anggén ngamargiang nénten wénten tios, asiki madasar pikayun, kekalih madasar panganika, ketiga madasar parilaksana pitui pamargi. Panca satya dharma prawerti. Inggih para pamiarsa, patut pisan sakadi sané sampun mungguh ring pupuh demung sané wau. Panca satya dharma prawerti. Inggih punika patut pisan iraga satya. Satya laksana, satya wacana, satya mitra miwah sané tiosan. Punika ngiring limbakang mangda sida asah asih kalawan asuh. Para pamiarsa sareng sami, titiang kawanda antuk galah. Puputang titiang rauh iriki antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.